Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Элстд Минск тракторн заводын дилерск цутхлң секгдв. Ода Хальмгт Беларусьт кесн шин техник хулдҗ авч болхмн. МТЗ-н җилин моһа сарла Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин болн Беларусь Республикин президент Александр Лукашенко бүрдәсн бооцаһар күцәгдҗәнә. Хамдан көдлмш эклҗәх темдг болсн тасмиг Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Дмитрий Трапезников, цаг зуур Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министрин цол дааҗах Тимур Гаваев болн МТЗ Ставрополь хулд-гүүлһнә герин генеральн директорин дарук Дмитрий Шибитов керчв. Дилерск цутхлң сексн йовдл техник хулдлһна аһу икдүлхмн, эн региона селәнә эдл-ахун отрасльд туслхмн гиҗ вице-премьер темдглв. Селәнә эдл-ахун министрин келсәр, орн-нутгудын хамдан кеҗәх көдлмш сән ашта болхмн. Зурад урһаҗах тәрә-темсин, тутрһин, боднцгин аһу икдүлҗ, мал асрлһна һару баһрулһн болҗана. Таңһчин нертә юристнриг күндллһнә болн ханлтын хашкудар ачлв. Бар сарин 3-ла зөв болн йос күцәҗәх улсин байр юристнрин өдр темдглгдҗәнә. Эн цуг юристнрин, зарһчнрин, прокурормудын, зарһин приставмудын, мөшкәчнрин, адвокатмудын, нотариусмудын, министерств болн ведомствсин юридическ церглтин көдләчнрин, зөв харлһна органмудын, юридическ факультетмудын багшнрин болн оютнрин өдр болҗана. Сән гисн юристнр көдләчнриг «Җилин юрист» региона өөдән чинртә юридическ мөрәһәр ачлв. Таңһчд Әрәсән юристнрин медлд делгрҗәх бат юридическ негдлт бүрдв. Ассоциацин Хальмг әңг 10 һар җил көдлҗәнә. Эн цагин йовудт региона әңгин 10000 һар Хальмгин әмтнд мөңгн угаһар бичмр болн үгәр дөң күргв, эрлһ, бичг, емшәҗәх эрлһ бичв. Хальмгин зурһст болн күцәгч йоснд иргнмүдин зөв харсв. Профессиональн үүлдврин олн халхар көдлҗәх юристнр иргнмүдин зөв болн йос харсна. Профессиональн байр темдгллһнд Олна Хуралын ахлач Артем Михайлов орлцв. Эврә үгдән йос тогталһнд болн талдан чигн өөдән чинртә политикин болн олна халхар юристнрин чинр темдглв. Дәкәд болхла Хальмгин йос бүрдәлһнә өөдән органа һашкудар көдләчнриг ачлв. ПФР болн ФСС негдсн хөөн Әрәсән социальн көрңгин көдлмшин аш сән болсн диглгдв. Көдлмшин халхар давсн харһлтын йовудт таңһчин правительствин негдгч вице-премьер Очир Шургучеев болн Әрәсән социальн көрңгин һардач Чингис Иванов көрңг хойр көрңгин өгчәсн неквриг болн даалһвриг диглсн цаглань өгсиг темдглв. 2023-гч җил пенсин, социальн болн нань чигн дөңцл мөңгн әңгин медлд бәәнә. Эн 22 үлү җува арслң мөңгн тогтана. Шургучеевин келсәр, дааврт бәәх әмтнд күргҗәх социальн дөңгиг цаглань күцәх кергтә. Эн көдлмшт ик оньг мүн бәәдлд бәәх әмтнд күргҗәх дөң һол оньгт тусх зөвтә. «Хар һазр» государственн заповедник экологин гегәрлгч үүлдврин йовудт Хальмгин сурһульчнрт болн оютнрт лекцс давулҗана. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин инженерн-технологическ факультетин ул деер Хаглышевин нертә олн янзта гимназин сурһульчнрта заповедникин көдләчнр харһлт давулв. Хойр сармудын эргцд экологин сурһуль өгдг болн туризм делгрүллһнә әңг согсачнриг Хальмгин харулд бәәх һазрла, энд көдлҗәх улсин көдлмшин өвәрцлә таньлдулв. Сурһульчнр болн оютнр Хальмгин сәәхн аң-аһурсн болн урһмлын орчлң үзв. Иим экологин кичәлмүд школмудт, ик сурһульд, дундын шишлң сурһульд давулһн иргнмүдин шин үйнриг йиртмҗин эргндк бәәдлиг шунмһа кевәр хаһлх сурһмҗ өгнә. Дәкәд болхла иим кичәлмүд онц сойл медрл бүрдәхд дөң болна. Эн тоот олн дунд экологин медрл делгрүлнә. Хальмг ик сурһулин ул деер «Әрәсән шар шаҗн сойлын зөөрин объектмүд тууҗин герч» нерәдлһтә конференц давв. Иим тосхлтс тоод авч, энүг хадһллһна төрмүд Росреестрин нутгар бәәх органмуд Бурятия, Тыва республикудар болн Забайкальск краяр давулх сурврмуд босв. Эн керг-үүлдврин күцлнь шар шаҗнд шүтдг келн улсин тууҗин, сойлын болн оюни зөөрин дамшлтар хувалцлһн, Росреестрин территориальн органмудын дунд залһмҗ батрулһн, ЕГРН, сойлын зөөрин объектмудын меҗә болн һазрин туск зәңг орулҗ, һазрин болн өлг-эдин халхар Росреестрин территориальн органмудла күцц көдлмш давулһн болҗана. Эн конференцин ашнь сойлын зөөрин объектмуд тоод авч, энүг олҗ харулһна кергт өргн белдвр күцәлһн болҗана. Ода сүл зәңг. Элстд хальмг келн улсин зес үстә күүкн тууляр тәвсн этнобалет түрүн болҗ үзүлгдв. «Ке сәәхн наадн», «Хальмгин герой», «Өөрднр» Хальмгин бииһин театрин бүрдәһәч болн һардач, балетмейстер Пётр Надбитовин ик көдлмшин аш болҗана. Эн наадна көгҗмч Марат Файзуллин, хувц-хунрин болн декоративн зурач, Кремлевск бәәшңгин сценограф Анатолий Нежный. Келхд, түрүн болҗ үзүлсн наадн искусствин алдр үүлдәчин 85 өөнд нерәдгдҗәх керг-үүлдврмүдин негнь болҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән сәәнәр, тусмҗтаһар давултн. Сән менд, байрта харһцхай.